Eine Lorelaj. Prijevod Vladimir Nazor. Lorelaj. Drugi pokušaj recitira Tatjana Antić. Ja ne znam otkuda mi sjena u duši taj slađani jad, al priče iz davnih vremena otresti ne mogu se sad. Zahladilo, rajna što teče, nalik na modar je trak. Još blistaju gore vrhunci, u klance dok šulja se mrak. Na liticu djevojka sjela u nakitu sjajnome, spram sunca što zapada negdje svoj češlje od zlata pram. Češalj joj zlatan, a grlo njeno slavujev je vrt. Melodija svaka je ljepša, no proljeće jačano smrt. Od njih je momak u čamcu postao nemiran blijed. On ne gleda na hrid iz sike, visoko mu i sluh i gled. Ja mislim da momka i čamac progutalo rijeke dno. Lorelaj je pjevanjem svojim uradila cijelo to zlo.